Mejuah-juah banta kerina, jumpa ka kita i bas wari enda sermon, wari Sabtu tanggal 3 April 2021. Sope sibenaken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tandai kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, bujur Tuhan i bas paksa enda, jumpa ka kami i bas sermon bahan khotbah wari Sabtu tanggal 3 April 2021. Mari i bas sermon kami enda Tuhan, Kam tetap si erkuasa, si ngajari kami, gelah arah enda, erbagesna pengangkan kami ras enda pe banci ituriken kami man perpulungen. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Si jadi bahan khotbahta i bas wari sendah, Sabtu 3 April 2021, ibuat i bas Injil Lukas 23 ayat 50 seh 61, iogeken kami, jenda nari bagenda nina Kata Dibata. Kerna Jesus ikuburken. Lit i je sekalak gelarna Jusup. Asalna i kuta Arimatea i taneh Judea nari. Ia kalak bujur dingen ihamati kalak si nimai kerehen Kinirajan Dibata. Aminna gia anggota sidang Mahkamah Agama, tapi ia la setuju keputusen ras tindaken mahkamah e. Lawes ia ngadep man Pilatus guna mindo mait Jesus. Kenca ipesusurna mait e, ibalutina alu uis bentar, jenari itamakenna ku bas kuburen si itukak i bas lingling batu, kuburen si langa pernah ipake. Wari e wari Jumat, jam persikapen wari Sabat nandangi seh. Diberu-diberu si ngikutken Jesus i Galilea nari e ikut ras Jusup. Iperdiatekenna kuburen e, janah idahna pe kuga mait Jesus itamaken ku bas kuburen e. Kenca bage mulih ia ku rumah nikapken rempah-rempah si merim ras minak wangi guna mait Jesus. I bas wari Sabat la ia banci erdahin bagi si iperentahken undang-undang. Kekelengen Tuhan, Sabtu Pengarapen mabai kita ngerenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Jesus. Kematen e me sada hal si jadi kebiaren man manusia. Cakapkenca ntah pe adi sinen kerna tanda-tanda kematen e pe enggo mabai kebiaren i bas pusuhta. Tapi mari sinen, uga me si tuhuna kematen e lanai jadi kebiaren man banta kalak si tek man Yesus Kristus selaku Juru Selamatta. Ndai ituriken i bas Injil Lukas, kenca Jesus mate, kalak si nterem si pulung i bas ingan e ngenen-ngenen uga kejadin Jesus i bas ia ngenanami kiniseran menuju Golgota, bage pe ngidah uga situasi si terjadi i bas Jesus seh maka Jesus mate. Kalak si nterem e, si ngenen-ngenen e mulih ku rumah. Ku rumahna sekalak-sekalak nentem ibana, kenca kai si idahna maka Jesus e tuhu-tuhu kalak si erkuasa. Kerina diberu-diberu pe si ngikutken Jesus i Galilea nari ku Bukit Golgota pe ngenen kejadin e. Tapi lit i je gelarna si Jusup. Kuta asalna me i Arimatea nari. Si Jusup enda e me anggota sidang Mahkamah Agama. Adi i bas Injil Markus isuratken maka ia anggota pengadilan agama si ihamati. Ras Jusup enda e me kalak si tek man Jesus, ras ia pe nimai kerehen Kinirajan Dibata. Ras ia la setuju nandangi keputusen ras tindaken mahkamah e uga Jesus harus ihukum mate. Tapi kenca Jesus e mate, Pang ia ngadap man Pilatus, mindo man Pilatus guna mait Yesus enda ikuburken. Kenca Pilatus mengizinkan mait Yesus enda ipindo si Jusup, e maka Jusup enda ipesusurna mait e. Adi i bas Injil Johanes iterangken labo hanya Jusup si ngkuburken Jesus, tapi ikut me i je Nikodemus, si paksa si gelgel e ia berngi-berngi ndahi Jesus. Duana me ia si ngkuburken mait Jesus e. Ibalutina me mait e alu uis bentar. Jenari itamakenna ku bas kuburen si itukak i bas lingling batu kuburen si langa pernah ipake. Ras wari e, e me wari Jumat, e me jam persikapen wari Sabat nandangi seh. Jadi kekelengen Tuhan, i bas kai si ilakoken Jusup e, e pe lit saksina, e me diberu-diberu si paksa si ngidah uga kejadin kematen Jesus, e pe ngikutken Jusup, guna Jusup pesusur mait Jesus enda, bage pe ikuburken, itamaken ku kuburen si langa pernah ipake. Diberu-diberu e natap kai si ilakoken Jusup, iperdiatekenna, janah idahna me kuga mait Jesus enda itamaken ku bas kuburen e. E maka kenca enggo dung kerina, mulih me ia ku rumah, nikapken rempah-rempah si merim ras minak wangi guna mait Jesus. Engkai maka isikapkenna? Sebab e me wari Jumat. Sebab nandangi seh me wari Sabat, bas wari Sabat e la banci erdahin, sebab bage me si iperentahken undang-undang. Kekelengen Tuhan, tema si iangkat moderamenta i bas Sabtu Pengarapen e me kuasa Jesus tetap mbisa. Kai me jadi perenungen man banta kerna si e si pemena? Jesus e tetap erkuasa amin pe ia mate ras ikuburken. Kinimbisana e teridah maka ia mate ras bengket ku doni kematen. Mungkin enda sadi hal kemamangen ntah pe kesanggeten. E maka labo hanya man jelma si nterem. I bas Injil Markus pe isuratken Pilatus pe mamang engkai maka Jesus e mate. Padahal nina kalak ia Mesias, ia kalak erkuasa. Tapi kenapa Yesus itu mate? Kekelengen Tuhan, enda jadi sada pemahaman man banta, maka Yesus enda mate labo ncidahken ia lemah, dia tidak berkuasa, ras pe la ngasup naluken kuasa dosa e. Tapi justru ncidahken Yesus mate e, maka i bas kematen e pe Yesus erkuasa. I bas doni kematen e pe Yesus erkuasa. Yesus erkuasa labo hanya man banta si nggeluh denga, tapi Yesus pe erkuasa i bas kematen. Jadi kuasa Yesus, kinimbisan Yesus, e, i japa pe ia erkuasa. I japa pe ia tuhu-tuhu erkuasa ras kinimbisan kuasana e teridah. Si peduaken, upah dosa e me maut ntah pe kematen. Upah dosa kematen, kai si lakoken kita kematen e, enda igalari Yesus arah kematenna. Sebab adi kita si mate nusur ku doni kematen, mungkin la kita ngasup guna naluken kuasa kematen si cukup mengerikan ibayangken kita. Tapi upahta e Yesus ngacikenca, Yesus si menggantiken upahta e, dosata e arah kematenna. E membuktiken Yesus tuhu-tuhu erkuasa. Ras pe ibuktiken Yesus, Pustaka pe nuratkenca, i bas wari peteluken keke me Ia. Maka kematen e la erkuasa man Yesus, sebab kai? Yesus e me kegeluhen ras Ia ulu kegeluhen. E maka, upah dosa ntah pe maut itu sudah Tuhan bayar semua. E maka i bas Pustaka ngatakenca, "Hai maut, di manalah sengatmu? Di mana sengatmu? Di mana bisamu?" Karena itu semua sudah Tuhan bayar i bas kematenNa. Si peteluken kekelengen Tuhan. Kuasa Yesus tetap mbisa, nina tema. Doni kematen pe talukenNa. Nuduhken man banta maka kai si jadi kebiarenta e me kematen e, enda Tuhan salihken ia jadi keriahen, jadi kegeluhen. Hal si la mungkin terjadi man banta sedekah enda, enda banci ibahan Tuhan sebab Ia erkuasa. Enda pe ituriken i bas invokasiota, i bas Kitab Keluaren, uga me Tuhan menuntun bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir nari. I bas ia ndarat i bas taneh Mesir nari, kiam arah kejaran tentara Mesir, tapi kai si terjadi? Bangsa Israel melihat di depan e menghadang ia Lawit Merah. Tapi Tuhan ngataken man Musa, Tuhan cidahken kinimbisanNa, maka ikataken man Musa, "Harus angkat cikenndu e." E maka iangkat Musa me ciken e, kai terjadi i lebe-lebe bangsa Israel, Tuhan encidahken kuasaNa maka lawit e erbelah launa. E maka banci erdalan kalak Israel i tengah-tengah lawit e. Tapi ketika bangsa Israel sudah sampai ke tanah seberang, i je me Tuhan sekali nari cidahken kuasaNa, maka gereta perang ras tentara Mesir enda si ngayaki bangsa Israel enda, Tuhan erbanca maka la seh ia ngayaki bangsa Israel e. E maka italuken Tuhan, isuruh Tuhan me Musa sekali nari guna mengayunken cikenna, ayunken Musa sekali nari Tuhan menutup kembali lawit e. Jadi kekelengen Tuhan jadi perenungen man banta. Mungkin genduari, paksa genduari kita bergumul, banyak sekali pergumulan kita. Kita dihadapi dengan curak-curak kegeluhen si erbage-bage si hadapi kita. Kita bergumul mungkin nandangi kesehatenta yang sakit-sakitan, terutama i bas pandemi COVID-19 enda, langa dung seh genduari. Bahkan semakin meningkat kita sinen beritana ras pe si debanna, enda pe jadi sada kekuatiran man banta. Ataupun kita bergumul nandangi keadaan ekonominta yang, ya, mungkin kita salah sada kena yang PHK, ntah pe usahata pe maju kerna situasi si bagenda rupana. Ntah pun kita bergumul nandangi kinisadan arih i bas jabu, ntah pe bas sangkep geluhta. Si, ya, banyak sekali persoalan sana sini, banyak sekali drama-drama ras pe si debanna, si mabai kita enggo turah bas pusuhta enda kote aru ate. Atau mungkin kita baru ngenanami kerna kecedan ate, kehilangan orang yang kita sayangi. Dan kita merasa berjalan i bas e, andiko ugalah e jadi ukurenta ras si debanna. Kekelengen Tuhan, i bas Sabtu Pengarapen, mungkin kita bagi si inanami paksa si e, Yesus mati, aduh, seperti tidak ada harapan lagi, aduh Tuhan, engkai maka enda terjadi? Tapi wari si sendah Berita Si Meriah si seh man banta ngataken man banta maka kuasa Yesus e tetap mbisa. Dengan cara yang luar biasa Tuhan mampu menyelamatkan kita. Tapi yang menjadi persoalan, apakah kita percaya? Apakah kita tek Yesus e kuasana mbisa ntah la? E maka wari si sendah ngataken man banta, kuasa Yesus e tetap mbisa. Kuasa Yesus e tetap luar biasa ketika kita percaya kepada Yesus, AnakNa si Tonggal e si nebusi kita mate guna nebusi kita. E maka i bas e kekelengen Tuhan, tetaplah andalken Kinitekenta i bas kita ndalani kegeluhen e, tetap andalken Yesus Kristus i bas kegeluhenta, gelah arah e tuhu-tuhu sigejapken kuasa Tuhan e si melampaui akar pikiran kita e, tetap ras kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si seh man kami. Ajar kami guna tetap tek nandangi kuasa Yesus si tetap luar biasa bas kegeluhen kami. I bas keterbatasen kami, Tuhan, pengasup kami ngudah ngidah kuasa e. Gelah i bas kegeluhen kami, tetap kami tek ras pe terpuji termulia gelar Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto. Amin.